Hello everyone, tuni nikhon jong kichat tijat umtah le muthei lou lhagao kidang camera footage a kona ana kimudoh ho chu ana vekhom u hitin, ana seikhom kit tau hite. Akhat channa hin YouTuber Hassan Barber kitipa hin Jordan kiti kho a in gimnei tah khat hi explode ana bol in. Hiche in chu masanga numei chip le engse tah khat chenna in ahin, tunung hin ipi ham kihelou khat hi alang jinge tin chun akhomite koima hi hilai mun a chun ana kithah ngam ji pouve. Hassan Barber in jong hilai mun a chun deium lou tah thil hi ana tuh in ahi. خايف يجيني الزلمة أو يكون هون موجود. ما بعرف. اسمع، في صوت. اسمع، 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 اسمع. والله العظيم في صوت يا إخوان، والله. بس جد يا إخوان، موقع. بسم الله. مش عارف. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. طلعوا يا إخوان. Aman jong thil gin hi aja thei in, hilai a chun thil kikoina drawer kot hi achamin ana kikhah in ahi. والله العظيم يا إخوان طلع صوت. شو هاد اللي فوق؟ وحياة الله في إشي غريب في المكان يا إخوان. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. أنا خايف إن شاء الله ما يكونوا ينزلوا مخبطين. بسم الله الرحمن الرحيم. الباب سكر. بسم الله. Anjo a drawer kot jong chu amasang tah in ahung kikhah kit in, alangkhat a kot jong chu ajeh kihelou in ana kisuloh in, ama jong alungdong thim lheh tan, avani hin mu dinga deium lou tah thil hi ahin tuh kha tan ahi. بسم الله. في حد هون؟ طب هون. هون شوفي. إخوان والله في إشي وحياة الله. شوف. طب ليكون هاي عكسي. هاي، هاي، هاي. والله العظيم إنه في إشي موقف جوا يا إخوان. وحياة الله. اسمع. أنا بقولكم. أنا بقولكم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله العظيم إنه أنا انجنيت من الغرفة هاي. بسم الله. بدي أحكي لكم، تعال خلينا نشوف كمان مرة يا إخوان إذا في إشي. هاي أنا يا إخوان. إخوان والله العظيم إنه في إشي جوا. بسم الله. هي. والله العظيم إنه في إشي. نرجع بنعمل هيك. بسم الله. نرجع هيك. إخوان أنا انهبلت من هاي. وحياة الله انهبلت. Hilai window glass a konin asung lama numei avam ngan a kivan khat ding hi imu thei uvin ahi. Aman jong agacha hi chu amun tah a agavetna hile hen ima hi anom kit pon ahi. Nangin hilai a kimu thil kidang hi ipi hinte natim, ipi hidinga naginmo em? Ole hilai in a ana cheng michip le mikhip tah nu lhagao chu ahi kha dem? Ani channa in YouTuber Finder Beeper History Sticker kiti teni hin England gam a Mosley Manor Liverpool kiti in gimnei tah khat hi explode ana bol lhon in. Hiche in hi kum 150 val ahitan, a in neipa min hi achamlam tah a sei dingin Nicholas akitin ahi. Hiche Mosley Manor in hi akisei gimnei lheh jengin koima hi hilai in a hin ana cheng ngam ji poi. 2014 kum in mi ana cheng in ahile, agimnei val jeh in chun koima hi ana cheng pai tapon, 2015 kum in chun ana kinungkha kit tan ahi. Hilai a chun YouTuber Finder Beeper History Sticker tenin jong hitobang thil hi ana toh lhon in ahi. Sort of where they keep files and diaries and one thing another. He didn't look suitable to enter the building on account of him having a wild expression. Second or third floor we're going up to. It's because we went down to the basement, it's thrown me. I've got no idea. Totally thrown me. That paper's, they're thick, aren't they? Wallpaper in here is like good quality wallpaper, I will say that. Yeah. So, but yeah, you can see it goes up again. Hey, wait up. Hello? Somebody up there. Hello? I feel like there's somebody down there as well. Right, I'm going up. What the f-? Right, I've gone cold. Did you hear that? Oh, it might have been. I've gone cold because I saw somebody stood there. I saw a leg. Hello? You just fart. But they went that way, and there's no way you can go. I heard a voice then as well. Did you hear a voice? A voice? I didn't hear. I don't know whether it was like a man or a woman's voice, but it was deepish. Fucking hell. That's weird. I'm gonna have to look back at the footage. Hilai a chun amani jong upstairs langa toukal ding agu lhonin ahile, aloipa map chun chunglama mi khat hi jet lam jona ache phei hi akeng ahin mu in ahi. Amani jong chunglama chun atou che lhonin hiche thil chu kholdoh ding agu lhonin ahile, ima chu mudoh thei ding aumpon. Chule hiche mipa che pheina lam chu bang lang khat hi ahin, imacha potdohna thei lampi jong chu aumpon ahi. Achuti ahile, hilai kimu hi, hilai in a cheng le lang jing lhagao gimnei le kidang chu hitei ding ahi. Athum channa hin YouTuber Omega Toki Film kiti teni hin akikhong lal khe akijoh doh jou lou in khat hi explore ana bol gu lhonin. Amanin jong hiche in joh agency pa chu akimupi lhonin ahile, agency pa jong chun in a chu nalut lhon ahile, kot ho chu nanung kha chat chat lhon ding, nahon dan lhon lou ding atin ahinla, ajeh dihchat vang chu aseipeh lhon pon ahi. Amani jong in a chun explore bol dingin ahung lut lhon tan, agency pa sei bangin chun anung sangin chu anung kha thuthu lhonin ahin, ipi chu ahin tu lhon ding hitam ana vekhom u hite. 扉をさ、開けたら閉じるようにっていうことを僕らきつくお願いされたじゃないですか。にもかかわらず、押し入れだとか、引き戸が半開きなの、逆に。 ああ、でもさっきもそうか。そこも。 うん、全部。 そうか。 ほら、もう全部開いてるもん。 ああ、確かに確かに。すっごい、本当、物がない。 うん。 Amani jong insung ahung lut lhonin ahile, kot jouse chu thamtham ana kihong soh keiyin, agent pan aseina chu hile kot khat chang kihong lou ding ahi atin. Amani jong alungdong lheh lhonin ahinla, agel kho behseh lhon louvin explore joh chu vannei chan abol lhonin. Chule hilai room ahung lut lhon a kot kha ahin hon hon lhonin chun lungdon umtah thil khat hi a record kha lhonin hoitah in ana vel vet kit u hite. ほら、もう全部開いてるもん。 ああ、確かに確かに。 Ipi ham koi ham kihelou khat hi vanlah a din hi akeng akimu thei in ahi. Hinla amanin hin apet in hin ima mudoh le hetdoh in ana nei lhon poi. Chule hipet in hin golgin khat hi ahin ja thei lhonin, hiche golgin chu Arthur room kiti room sung khat a kona hung ahin. Hiche room sunga hin amaho Pathen Buddhist kihouna maicham hi aumin, hilai room sunga chun amanin jong thil ho akhol le lhonin ahile kichat umtah thil hi alhungin ahi. 聞こえた、聞こえた、聞こえるよね。 聞こえる、聞こえる。 もう。絶対聞こえてるよね。 聞こえてる。 リンっていうの。 うん、なんつうの、 鐘というか。 うん、そう。あの音だよね。 あの音。 確実に。 ちょっと戻るか。いや、別に何も変わったところはない。どう？ちょっとトモさん、閉めてないやん。 いやいや、閉めた、閉めた。 ちょっと。 え、さっき出るときさ、閉めたよ。 いや、閉めてないでしょ。 いやいや、閉めた、閉めた、閉めた、閉めた。いや、確実に閉めてる、閉めてる、閉めてる。 ちょっと一回閉める。閉めよう、閉めよう。 Hilai a hin namu thei em? Aloipa hin kot chu aga nungkha got in ahile, anjo langa banga kimu keng khat hi apang lang khat a hin akimu kit in ahi. Ahung lut pet lhon in chun vang hiche keng kimuna mun a chun ima vang chu ana kimu poi ahi. Hiche akihelou keng kimu jong chu apatna a chun agamla in, ani channa a hin ahung nai diu kit in, chule anungsang lhon a kot akha lhon jong chu acham in ana kihong in ahi. Hiche hoa kona hi amani hetlou a hi hiche lhagao hin anung lhon hi ajui jing ahi ti hi hetdoh thei ahi. Amani lah a aloipa Hero kitipa in jong hiche thilsoh hi hetchet le photchet ding anop jeh in chun achangseh na a chun Heather room a chun kot akikha khum in camera chu akifit in, 30 minutes tobang chu angah tan ahile, ima hetdoh le mudoh aumlou jeh in chun boring asa thim in, aman jong room dang lang chu explore bol ding ati a ahung potdoh in ahile, hitobang thil hi asoh in ahi. ちょっと待って、ちょっと待って。 Aman jong thil gin khat hi aja thei in, Arthur room lang ahi ding aginmo jeh in chun Arthur room langa chun achen ahile, kot chu acham in ana kihong kit in. Aman jong room sunga thil ho chu ave len ahile, anung lam a hin gol gin khat aja thei kit in, akinunghei in ahile, mi khat hi dinga ama lam a hin vet hi amu in ahi. Ama jong akicha lheh jeng in, kicha sasa in chun ache phei in, room kot chu aga hong in ahile, ima ana um tapoi. Hilai a kona hetdoh thei chu hiche in hi koiman ana soh nom lou jeh le ana khoh lal jeh u hi, hiche in a hi lhagao kidang le thil kidang ana lan jeh le ana lhun jeh na ahi, ahi ti hi hetdoh thei ahi. Ali channa hin hospital mun khat a hin Alex kitipa hin CCTV footage ho acheck na hin numei patient khat koma hin hitobanga lungdon umtah thil khat hi ana lhung in ahi. I'm going to start recording. Oh my God. I see it. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Look, look. Yes. It's gone now. Hilai a imu patient numeinu hi a imut vanga hi hai talou ahi, athi dan diu a khu um hintin. Hilai a hin vele chun line kikai hi ajang pat in hiche hi ama hai u ahi. Hinlah hilai a hin lhagao hum ipi ham khat hi hungin, ama hi ahung sulo in ahile, ahung thah hai thei kit in ahi. Tun hin line ho hi vekit leu hen avon in ana kon gam tan, amanu hi nom tah a hai le dan ahitai. Let me just start recording. Oh my God. I see it. What color? Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Okay, okay, got it. You see it on there? Yes. It's gone now. Hilaiya athi ding khat hung kisuhinga hung kihudoh hi ipi lhagao hi a ipi hinte natim, nangin nalunggel comment lama hin sei. Anga channa hin Urbex Hill kiti pa hin kum 15 val ana kimang talou houin lui khat a hin explode bol in ana che in. Sei dinga eiho Christian houin sunga hitobang thil ho alhun hi deium lou tah khat vang ahi. Chule hiche houin hi 1940 kum a kisa ahin, ipi jeh pen a kimang talou ham ti jong ajeh chen tah jong akihepon, asung lah jong hi vet a hile akisuhmo ahimo ima aum naipon, anomsel nalai in ahi. Avan vang chu Pathen jabolna in ana seidam ahitaute. Agup channa hin China gam a YouTuber Outdoor Sailong kiti pa hile aloipa hi gamnoi a achangseh na um in gimnei khat hi explode ana bol lhon in ahi. 合理去。这个一瞅这个地方真的年代很久远了。我操！操你妈，干哈你？ 炕上好躺着。 不成汤，瞎逼呲呲。 别闹逼的。 你奶奶逼的！ 来，打开。我操！ 我太想打你了，老戴，真的，我真想直播暴打你一顿。 我他妈的跟你出来直播，你还打我？ 我真他妈，我真， 等下他妈待着好不？ 我真他妈想打你。 Pung khat val jen explode abol jou nung lhonin ima hetdoh le mudoh anei lhon lou jeh in chun amanin jong Ouija board kiti tobang khat hi amaho pao a pinche tiu khat chu asem lhonin lhagao toh kihou theina ding khat chu ago lhon tan ahi. 兄弟们啊，这个是咋说呢？他是一个我们东北的户外探险主播自创的一门啊招魂游戏，这个叫碰瓷儿术。可能说我们这个碰瓷儿术呢，来自于说一个马来西亚的一个邪教组织，他呢专门就是研究恶灵的，然后经常呢会用这个死亡小词儿，去那个就是召唤这个死亡的神灵，让他这些神灵呢去帮助他得到一些某种目的。词儿仙儿，词儿仙儿，我是你的今生，你是我的前世。若要与我碰瓷儿，请在桌上画圈儿。 Hiche Ouija board asip lhon a ahoulim pet lhonin vang chun ima hi hetdoh thei aumpon, hiche jou a pat in chun vang thil hi kikhel jap dan in vang akilang tan ahi. 用仙语说话呀！ 我操你妈！谁？ Amanin jong spoon chu anunglah lhonin athah pai kit lhonin ahile imacha ti kit tapoi. 整那些鸡巴没有用的。关键是他妈了个逼的，你说真的啊，千里迢迢200多公里来到这个地方，你说谁他妈想那啥呀？关键这里头也真没有啥玩意儿啊，咱也不能拿骨灰，拿鸡巴遗像玩儿吧，对不对？那你说鸡巴拿着鸡巴词儿，哎， 喂喂，老二，啊！我操！我操你妈！啊！ Namu thei em, Saulong in jong polang avet pet in window reflection a kon in anung lama spoon kipai chu akimu thei in ahi. 喂喂，老二，啊！我操！我操你妈！啊！谁敢动了？ Phat chomkhat jouvin amanin jong hiche room sunga konin chun mirror khat ahin mudoh lhonin, amanin jong hiche mirror chu aladoh lhonin, akive lhonin ahile, hiche mirror a konin chun kichat le lungdon umtah thil kidang tah khat hi ahin mudoh lhonin ahi. 这他妈老镜子，看都不说透是这个。我告诉你啊，你们的妈了个逼的，你们要是不喜欢看，你们赶紧走，没人他妈逼你搁这里头逼逼哧哧，逼逼哧哧，逼逼你妈了个逼一个个的，像他妈傻逼似的，操你妈一个个的！ Mirror a konin anung langa amani kikah laitah mi khat ahung dodoh hi akimu thei in ahi. Amani jong kichat toh thun akinunghei vangvei lhonin ahile, imacha mu ding ana um kit poi. 我操你妈！我操！我操你妈！我操！我操！我谁行了？我操你妈！我操他妈谁行了？哎！ Hilai a konin chun amani jong ahung jamdoh lhonin a in lam ana jon lhon tai. Chujongle loite ho, tunia dingin hin hichanin akichai tai. Ngailutna neitah a like, subscribe, share neina bolpeh dingin kahin temi.